Presiden Volodymyr Zelensky membantah keras jika Ukraina terlibat dalam penembakan mematikan di gedung konser dekat Moskow. Zelensky geram dengan tuduhan Kremlin untuk menghubungkan teror di balai kota Chrochus dengan Ukraina. Beberapa pria bersenjata melepaskan tembakan di balai kota Chrochus di Krasnogorsk, barat laut Moskow, pada malam hari tanggal 22 Maret, menewaskan 133 orang dan melukai sedikitnya 140 orang, menurut kabar terkini dari pihak berwenang Rusia. Meskipun kelompok teroris ISIS mengaku bertanggung jawab atas serangan tersebut, para pejabat Rusia berusaha menghubungkannya dengan Kiev tanpa memberikan bukti apapun. Presiden Rusia Vladimir Putin mengklaim bahwa para tersangka yang ditahan berencana melarikan diri ke Ukraina, di mana sebuah jendela seharusnya disiapkan untuk mereka. Putin dan preman-premannya hanya berusaha menyalahkan orang lain. Itu pernah terjadi sebelumnya. Ada rumah-rumah yang diledakkan, penembakan, ledakan, dan mereka selalu menyalahkan orang lain, kata Zelensky dalam pernyataan terbarunya dikutip Tribun Timur 24 Maret 2024. Menurut Kremlin, total 11 orang yang terlibat dalam penembakan tersebut telah ditahan, 4 di antaranya disebut sebagai pelaku. Saat membahas penembakan tersebut, Putin tidak menyebutkan fakta bahwa ISIS mengaku bertanggung jawab, atau peringatan negara-negara barat tentang kemungkinan serangan teroris di Moskow. Kiev sebelumnya menampik tuduhan keterlibatannya dalam penembakan massal tersebut. Gedung Putih mengatakan tidak ada indikasi bahwa Ukraina berada di balik serangan Moskow. Intelijen militer Ukraina, HWR, menyebut penembakan itu sebagai provokasi yang disengaja oleh dinas khusus Putin. HWR mengklaim serangan itu dimaksudkan untuk membenarkan serangan yang lebih keras terhadap Ukraina dan mobilisasi total di Rusia. Organisasi teroris ISIS mengklaim bertanggung jawab atas serangan teror di Moskow pada tanggal 22 Maret malam. Sehari berselang, ISIS merilis sebuah foto yang diklaim sebagai 4 penyerang yang terlibat dalam penembakan di dekat Moskow. Demikian dilansir Reuters mengutip kantor berita AMAK yang berafiliasi dengan kelompok teroris tersebut. Outlet investigasi independen Rusia The Independent mencatat bahwa pakaian beberapa pria tersebut tampaknya cocok dengan pakaian tersangka pelaku yang ditahan oleh Dinas Keamanan Rusia, berdasarkan rekaman yang muncul di Telegram. Presiden Rusia Vladimir Putin Sabtu tanggal 23 Maret berpidato di depan publik mengenai teror di balai kota Chrochus, Moskow. Putin mengecamnya sebagai serangan teroris yang berdarah dan biadab, dan bersumpah untuk menghukum semua yang terlibat. Setidaknya 115 orang tewas dan lebih dari 120 orang terluka dalam pembantaian Jumat malam. Dalam pidato videonya, Presiden Rusia menetapkan Hari Berkabung Nasional pada Minggu, tanggal 24 Maret untuk mengenang para korban penyerangan. Putin menyampaikan rasa terima kasihnya kepada semua pihak yang memberikan pertolongan pertama, kepada penegak hukum, dan juga kepada masyarakat umum yang telah membantu para korban serangan tersebut. Pada saat yang sama, Presiden menekankan upaya lain sedang dilakukan, dengan fokus pada pencegahan serangan lebih lanjut. Di Moskow dan wilayah Moskow, di seluruh wilayah di negara ini, langkah-langkah anti-terorisme dan anti-sabotase tambahan telah diberlakukan, ia mengumumkan, sambil menambahkan, hal utama saat ini adalah mencegah mereka yang berada di balik pertumpahan darah ini melakukan tindakan yang tidak bertanggung jawab. Putin bersumpah untuk menghukum semua konspirator di balik serangan Jumat malam. Putin mencatat bahwa, sejauh ini, 11 tersangka, termasuk 4 pelaku yang terlibat langsung dalam penembakan tersebut, telah ditahan. Para penyerang tertangkap melarikan diri menuju Ukraina, di mana, menurut data awal, sebuah jendela untuk melintasi perbatasan telah disiapkan di sisi Ukraina, tambah Putin. Semua pelaku, penyelenggara, dan dalang kejahatan ini akan mendapatkan hukuman yang adil dan tidak dapat dihindari. Siapapun mereka, siapapun yang membimbing mereka. Saya ulangi, kami akan mengidentifikasi dan menghukum semua orang yang berdiri di belakang teroris, yang merencanakan kekejaman ini, serangan terhadap Rusia, terhadap rakyat kami, kata Presiden.
Balai Kota Krokus, di kota Krasnogorsk di pinggiran barat Moskow, diserang oleh orang-orang bersenjata pada Jumat malam. Tepat sebelum konser band rock Rusia piknik, tempat yang diperkirakan berkapasitas 7.500 orang itu hampir penuh. Amerika Serikat menyampaikan duka mendalam atas insiden teror di pinggiran Moskow. Amerika Serikat melalui pernyataan resmi menyebut tidak ada indikasi dan bukti kuat jika Ukraina terlibat. Berbicara di Gedung Putih, juru bicara Dewan Keamanan Nasional John Kirby mengatakan tidak ada bukti nyata Ukraina di belakang serangan tersebut. Komentar Gedung Putih mendapat tanggapan langsung dari Kremlin dan juru bicara Kementerian Luar Negeri Rusia, Maria Zakharova. Mereka mendesak Amerika untuk menyerahkan informasi apapun yang mereka miliki mengenai serangan tersebut. Atas dasar apa para pejabat di Washington mengambil kesimpulan di tengah tragedi mengenai tidak bersalahnya seseorang, kata Zakharova, kelompok teroris negara Islam, ISIS, kemudian mengaku bertanggung jawab atas serangan tersebut melalui postingan Telegram, dan pejabat intelijen Amerika Serikat mengonfirmasi klaim tersebut. Dinas Intelijen Ukraina, GUR, membantah keras pihaknya di belakang serangan teror di Krokus pinggiran barat Moskow. Perwakilan GUR Andrei Yusov membantah bahwa tersangka serangan teroris Krokus mencoba melarikan diri ke Ukraina, seperti yang diungkapkan Dinas Intelijen Rusia FSB dan Presiden Rusia Vladimir Putin. Pernyataan khusus dan informasi ini tentu saja tidak masuk akal. Mustahil untuk membayangkan bahwa setelah lebih dari 2 tahun invasi besar-besaran, para teroris kini menuju ke daerah-daerah perbatasan, yang kini paling dipenuhi oleh pasukan keamanan, badan intelijen, dan militer. Saya pikir komentar tidak diperlukan di sini, kata Yusov. Perwakilan GUR mengatakan bahwa tuduhan FSB adalah kebohongan dan upaya untuk mengumumkan jejak Ukraina, yang telah dilakukan rezim Rusia sejak menit pertama setelah serangan teroris ini terjadi. Уважаемые граждане России, обращаюсь к вам в связи с кровавым, варварским террористическим актом, жертвами которого стали десятки мирных, ни в чем не повинных людей, наши соотечественники, в том числе дети, подростки, женщины. За жизнь пострадавших, тех, кто находится в тяжелом состоянии, сейчас борются врачи. Уверен, они сделают все возможное и даже невозможное для сохранения жизни и здоровья всех раненых. Особые слова благодарности экипажам скорой помощи и санитарной авиации, бойцам спецподразделений, пожарным, спасателям, которые делали все, чтобы сохранить жизни людей. Вывести их из-под огня, из эпицентра возгорания и задымления. Избежать еще больших потерь. Не могу оставить без внимания помощь простых граждан, которые в первые минуты после трагедии не остались равнодушными и безучастными, и наряду с врачами и сотрудниками спецслужб оказывали первую помощь, доставляли пострадавших в больницы. Необходимую помощь окажем всем семьям, в чью жизнь пришла страшная беда, раненым и пострадавшим. Выражаю глубокие, искренние соболезнования всем, кто потерял своих родных и близких. Вместе с вами скорбит вся страна, весь наш народ. 24 марта объявляю днем общенационального траура. В Москве и Подмосковье во всех регионах страны введены дополнительные меры антитеррористического и противодиверсионного характера. Главное сейчас не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить новые преступления. Что касается расследования этого преступления и результатов оперативно-розыскных действий, то в настоящее время можно сказать следующее. Все 4 непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где по предварительным данным для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Всего задержано 11 человек. Федеральная служба безопасности России, другие правоохранительные органы работают над выявлением, вскрытием всей пособнической базы террористов, тех, кто обеспечил их транспортом, намечал пути отхода от места преступления, готовил схроны, тайники с оружием и боеприпасами. Повторю, следственные и правоохранительные органы сделают все, чтобы установить все детали преступления. Но уже очевидно, что мы столкнулись не просто с тщательно, цинично спланированным терактом, а с подготовленным и организованным массовым убийством мирных, беззащитных людей. Преступники хладнокровно и целенаправленно шли именно убивать, расстреливать в упор наших граждан, наших детей. Как когда-то нацисты, творившие расправы на оккупированных территориях, они задумали устроить показательную казнь, кровавую акцию устрашения. Все исполнители, организаторы и заказчики этого преступления понесут справедливое и неизбежное наказание, кем бы они ни были, кто бы их ни направлял. Повторю, мы установим и покараем каждого, кто стоит за спиной террористов, кто готовил это злодеяние, этот удар по России, по нашему народу. Мы знаем, что такое угроза терроризма. Рассчитываем здесь на взаимодействие со всеми государствами, которые искренне разделяют нашу боль. И готовы на деле реально объединять усилия в борьбе с общим врагом, международным терроризмом, со всеми его проявлениями. Террористов, убийц, нелюдей, у которых нет и не может быть национальности, ждет одна незавидная участь – возмездие и забвение. Будущего у них нет. Наш общий долг сейчас, наших боевых товарищей на фронте, всех граждан страны, быть вместе в одном строю. Верю, так и будет, потому что никто и ничто не может поколебать нашу сплоченность и волю, нашу решимость и мужество, силу единого народа России. Никому не удастся посеять ядовитые семена розни, панику и разлад в наше многонациональное общество. Россия не раз проходила через тяжелейшие, порой невыносимые испытания, но становилась еще сильнее. Так будет и сейчас.